السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الواحد الأحد، الذي لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الله تعالى في القرآن العظيم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Buat pemirsa, hadirin, hadirat, kaum muslimin dan muslimat yang Allah peumulia. Mari segenap lapisan puja dan puji geutanyoe puwoe keupada Po teu Allah. Allah nyang nibak malam nyoe mantong neubri keuseumpatan keupada geutanyoe mantong ék talakukan ibadah seumbahyang Isya seucara beurjamaah, dilanjutkan deungon taraweh, diakhiri deungon seumbahyang witir. Alhamdulillah. Le takalon syedara-syedara geutanyoe mak nyang ka leumoh, nyang ka sakét han ék lé geuibadat keupada Allah. Ladôm ureuëng sakét mantong geukalon cit geusyukur mantong geumudeb di donya. Ureuëng di sampéng rumoh ureuëng sakét nyan baroe baleueng neujok. Maka tanyoe mantong neubri keuseumpatan lé Allah, tapeurgunakanlah keuseumpatan nyoe seubaik-baik mungkin. Le nikmat neubri lé Allah. Teuh nikmat lam tuboh, nikmat udara neubri lé Allah. Tanyoe hana tasyukuri nikmat Allah, nikmat udara neubri lé Allah. Nikmat udara tahirup lé geutanyoe tieb uroe. Peu kheueh Allah na neulakée balah? Hana. Nikmat udara, rumoh sakét, tajak talakée oksigen mantong, tabayeue oksigen puluhan juta. Teutapi nikmat Allah hana. Nyang tanyoe hirupkan adalah berupa oksigen, yaitu O2, nyang geutanyoe lepaskan yaitu karbon dioksida, yaitu CO2. Nyoe bahan biologi bacut. Nyan nikmat, maka han geubi pruh ie. Nyan, ie nyang geutanyoe jieb han geubi pruh, walaupun tutong. Pakon Teungku? Dikarenakan ie nyang geutanyoe jieb nyan meunyoe tapruh, nyang geutanyoe keuluarkan adalah CO2. CO2 nyoe adalah karbon dioksida. Karbon dioksida nyoe adalah berupa racun. Maka ureuëng tuha jameun leubeh that muphom. Hai nyak, watée tajieb ie nyak, bék tapruh. Pakon mi? Karena nyang tanyoe pruh nyoe adalah racun. Maka meunyoe ka tapruh ie, watée tajieb lé geutanyoe keumbali ka tajieb racun. Ya, ban. Neukheun lé ureuëng jameun lah, hai nyak, bék taduek di yup reunyeun meurafuek. Pakon Teungku meurafuek? Nyan takwi ureuëng jameun. Ureuëng jameun hana geupakée luweue geutat, geupakée bajée daster, ija krong, taduek yup reunyeun peue teuh. Nyang keu nyan. Hai nyak, bék tagaleueng-galeueng bak leuen, maté ma, lingkeue lé kleueng maté ma. Peue jeuet maté ma? Maté ma geuseumeurah. Nyoe, jameun hana meusen cuci. Kon lagée jinoe mudah that na meusen cuci, ikheun lé meusen cuci. Meusen cuci beutôi noda, meusen cuci beutôi noda. Gampang that. Tapi awai hana. Nyan, nyan rupa nikmat Allah. Selanjutnya, Allah juga neubri nikmat geutanyoe nyang sangat luar biasa, nikmat iman dan nikmat Islam. Salam dan salam kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada al dan sahabat sekalian, kepada ulama-ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, ulama-ulama nyang muktabar nyang mantong na sidroe sapat deuh di muka bumoe nyoe. Tameulakée tameugadée bak Allah sabe-sabe, mudah-mudahan ulama geutanyoe nyang na di muka bumoe Aceh, juga di seluruh bansigom donya, beuneupeupanjang umu lé Allah. Karena al-ulama'u warisatul anbiya, ulama nyoe adalah pewaris segala nabi. Al-ulama'u masabihul ardi, ulama nyoe adalah lampu bumoe. Deungon na ulama keuh meucahaya bumoe geutanyoe. Maka bék caci-caci ulama, bék deuet-deuet ulama. Nyang kana baroesa teungoh viral-viral that. Soe na ni? Ilôn hana soe na ni kheun keu Abu Mudi kheun. Hah? Peugah Abu Mudi kon ulama, peugah. Gadoh peutimang-timang surban, naudzubillahi min dzalik. Ya, maka geutanyoe nyang, geutanyoe beutôi-beutôi ureuëng nyang meuiman, bék caci-caci ulama. Lhée boh golongan, lhée boh golongan ureuëng han tamong syeuruga. Walau na ureuëng nyan geuseumbahyang, neupuasa, neuboh jakeuet, neuék haji, han tamong syeuruga. Nyang peurtama, nyang peurtama adalah ureuëng nyang beunci teuhadab ulama. Ureuëng nyang beunci teuhadab ulama. Maka, lé geutanyoe bék tabeunci teuhadab ulama. Karena ulama nyoe nyang peutunyok tanyoe adalah jalan nyang lurus. Nyang peurunoe tanyoe adalah ulama. Tateu'oh taseumbahyang, ulama peurunoe geutanyoe. Tateu'oh wudhu, ulama peurunoe geutanyoe. Nyang peunikah mak geutanyoe adalah juga ulama. Maka apabila lé geutanyoe han tapatéh bak ulama, sama dengan lé geutanyoe han tapatéh, han sah nikah mak geutanyoe. Karena nyang peunikah mak geutanyoe adalah ulama. Berarti meunyoe mak geutanyoe ngon yah tanyoe hana sah nikah, maka geutanyoe peue? Hana pike keudroe. Ya, ban. Maka bék caci-caci maki ulama. Juga pengikut ulama, dah pengikut ulama santri, teungku-teungku. Ya, bék deuet-deuet bak teungku-teungku. Ya, ban. Nyang keudua, ureuëng nyang hana bi peundidikan, ureuëng syik nyang hana bi peundidikan teuhadab aneuëk. Nyoe han tamong syeuruga. Walau geuseumbahyang, walau geuék haji, geuék haji lam tieb thon sabe na geuék haji, karena kaya that-that. Teutapi gobnyan aneuëk hana geupadoli. Aneuëk hana geupadoli. Aneuëk na meupeuet nyoe. Hah? Kiban ho nyang ijak hana geupeureumeun. Pat meusangkot hana geukira. Aneuëk ibarat jih lagée aneuëk budé, ho nyang lheueh, lheueh inan. Ya, ban. Meunyoe lagée nyan geutanyoe ureuëng syik, han tamong syeuruga. Maka mak ayah nyang sangat lôn cintai, aneuëk nyang na bak geutanyoe nyan adalah amanah daripada Allah. Tajaga aneuëk geutanyoe, tabi aneuëk geutanyoe, yaitu peundidikan agama. Na lhée boh aneuëk, tahei aju aneuëk. Hayak keunoe lé. Kah hayak, nyang phon, kah ureuëng badan raya. Badan gab, ureuëng ganteng, nyoe kah lheueh SMA kali nyoe, bék lé kajak laén. Ipat blang ka lheueh geupeubloe, tes keu polisi. Nyan lé phon geutanyoe. Tes aneuëk keu polisi. Nyang keudua, aneuëk dara. Aneuëk dara keunoe kajak lé. Peue na, Ayah? Keunoe kajak lé. Idroe keuh ureuëng dari. Alheuh nyan badan oke lah. Nyoe insya Allah lheueh SMA gata, nyan bék jak ho laén. Kah jak pula bak Akbid. Akbid bagian kedokteran, nyang bagian bidan. Keubeutulan na saboh aneuëk agak juléng bacut. "Hei, Léng, noe jak lé." Geuhôi nyoe. "Kiban, Ayah?" "Ma ureuëng juléng pane, ureuëng keunoe ka geudeh kalon." Lagée banyak. Geujak tu. "Kah, lheueh sikula kali nyoe, hana ho laén lôn jok. Ho, u dayah kah." Nyan ban. Nyang ulèe u dayah geujok. Kan geuthat beusah teungku. Trok u dayah ngon capiek sangén jih lom. Hah? Ijak ibacut ikheun lé ngon, "Hai, peue hana rata tanoh saboh nyan?" Padahai jih capiek. Trok syom malèe, itimak kitab, karena jih sulet. Keu haba nyan kitab inoe keudeh galai ikheun lé ngon, "Hei, nyang pat kitab, kon nyoe, nyang pat kitab." Ya, ban. Mah susah teungku. Nyang juleng geujok keunan. Nyang ganteng-ganteng, nyang raya badan, nyang tari-tari jok saboh keu polisi, saboh keu akbid. Neukalon teungku peugah. Toh nyang membawa manfaat terhadap droeneuh. Mak Imam Syafi'i, geujok beuet Imam Syafi'i, neukheun bak Imam Syafi'i, "Hai nyak, gata jak beuet, uroe akhirat jumpa kembali." Tanyoe hana, "Hai nyak, gata keu polisi, singoh kaba lôn wajih." Ya. Peureulèe aneuk untuk ngon nafi. Padahai kon meunan, amanah tanyoe tajaga supaya lé geutanyoe bermanfaat singoh di akhirat. Karena yang kekal adalah singoh akhirat. Kembali kepada meunoe. Jeuet keu polisi. Ka hayeue. Jeuet keu bidan, ka mantap. Ka saboh saho. Nyang saboh polisi keudeh u Sabang, nyang bidan keudeh u Langsa. Bidan Langsa. Nyang ka keuh nyang capiek ngon juleng meunoe ka keuh bak dayah, hana woe-woe, taat that, alhamdulillah, ka malem. Bak siuroe, teuka sakét ureueng syik. Teuka sakét ureueng syik, telepon. Phon telepon, aneuk phon, kring, keudeh u Sabang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai neuk, peue ka teupeue keuh? Ayah ka tamong rumoh sakét ka dua malam. Bu geuh han ék geupajoh lé. Nafah geuh bèe-bèe han teubiet lé. Ka jeuet nyak kawoe siat. Ayah kok brat ka sakét. Bèk lé, Mak. Nyoe, Mak, cukôp brat sibuk. Nyoe peulom karab uroe raya. I kamoe bak jalan sabe-sabe keureujakan. Hai polisi. Jadi, Mak, lakèe meu'ah, hana jeuet lé woe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saboh lé. Ka hana jeuet? Hana jeuet woe. Nyang keudua, bidan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai neuk, ayah sakét. Ka dua malam di rumoh sakét, bu han ék geupajoh, nafah bèe-bèe han teubiet lé. Hai nyak, tawoe siat. Tawoe siat, ayah kok brat ka sakét. Alah hai mak hai, meuheuet lôn neuk woe neuk saweue droeneuh mak. Tapi mak, ipeugah lé ketua mak hai bi woe ilèe. Rumoh sakét teungoh peunoh, maken karab raya maken peunoh rumoh sakét. Biasa toko bajèe peunoh, nyoe rumoh sakét peunoh. Hai bi woe ilèe mak. Lakèe meu'ah meureuet that mak. Oh, meunan nyak. Ka keuh nyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, dua boh, polisi, bidan, tak boleh pulang. Maka tinggallah aneuk nyang bak dayah. Telepon bak dayah. Kring. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiban, Mak? Hai aneuk, ayah ka dua uroe sakét rumoh sakét. Tawoe siat. Oma, teulat that neupeugah goe, Mak. Peue sakét ayah? Hom ka leumoh badan geuh sapeue han ék lé. Ban ka meunan, gèt, Mak, lôn woe. Beurangkat teuk aneuk nyang dari dayah meunoe, woe gampông. Nyan aneuk bak beuet, karena berbakti terhadap kedua orang tua. Woe gampông, kalon ayah, ayah ka sakét. Ka teugleng ayah. Man karena ureueng nyang muphom, ureueng jak beuet, geucoklah Yasin, geubeuet Yasin. Geubeuet Yasin, Bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Qur'anil Hakim. Geubeuet, geubeuet Yasin. Teungoh-teungoh geubeuet Yasin. Ka na dah. Na dah. Keuneuk-keuneuk meuninggai. Ban karena aneuk na beuet, ban kalon yah na dah dikheun mak ayah, "Ayah, neukheun ayah, la ilaha illallah." Ayah, la. Makin brat na dah. "Ayah, neukheun ayah, la ilaha illallah." Dudoe ayah geudeungoe. La ilaha illallah. Belum mati. Alhamdulillah. Kan nyan nyang tapeureulèe. Karena geupeugah sibeurangkasoe nyang akhé watèe geutika maté meurumpok ucap kalimah la ilaha illallah, dakhalal jannah. Tamong syurga. Kan nyan nyang taharapkan. Kan nyan nyang tapeureulèe geutanyoe untuk tameuudép, karena udép di dunia hanya sesaat, udép nyang fana. Udeb nyang kekal adalah akhirat. Meunyoe aneuk na beuet dipeuintat ureuëng syiek, dibeuet Yasin ureuëng syiek, alheuh nyan diseumanoe keudroe, alheuh nyan dipeukafan di keudroe, alheuh nyan diseumbahyang droe di imum, alheuh nyan dipeukubu, lheuh dipeukubu di agam keudroe. Semua dilakukan sendiri karena orang berilmu. Na seunang neuh mak? Na seunang neuh ayah? Seunang. Cukup seunang nyan na aneuk bak beuet. Maka, tabilah pendidikan aneuk geutanyoe, yaitu pendidikan agama. Nyan nyang peureulée that geutanyoe. Ka, nyang keulhée, han tamong syeuruga walaupun na bak geutanyoe seumbahyang, puasa, haji dan meumandum ibadat, ureuëng nyang na peunyakét hati. Ureuëng nyang na peunyakét hati. Iri, hasad, dengki, ujub, riya. Nyan meunyoe na bak geutanyoe, han tamong syeuruga. Bék na. Keunan lé geutanyoe biasa ureuëng inong, meu'ah mi. Ureuëng inong inoe, ureuëng inong bak kamoe deh. Nyan asai geuseumula, seumula nyang hana laén bahan. Hai cut, lôn kajak lé, ka sampéng lôn kadang. Dan di sampéng sira seumula nyan saré geupat gob. Na ka kajak bak khauri si Intan Rosa. Na ka kalon linto barô. Lheueh panyang itam keuribo boneng lom. Peue urusan linto barô gob? Alah hai. Ilôn trok lam kama lôn tamong. Kupike kan spring bed balong tiga-tiga ka gapeue. Kupeue tak harus na. Linto barô, linto barô gob. Kama, kama gob. Spring bed, spring bed gob. Lôn peue tak gob, peue nyang tayue urusan. Bak na kheun lom, hana cocok sagai mana ba. Linto panyang dara barô paneuk. Hana cocok sagai. Nyang bi dara barô Allah, nyang bi linto barô Allah. Langkah, peuteumuan, maut adalah Allah nyang tentukan. Kayak peugah lé tanyoe, hana cocok sagai wan dua. Nyang mupat sare-sare mupat, sare mupat. Nyan Abu cukup seunang ijak. Ha, lheueh seumula lhée buleuen, padé lagée sat lom, hana lé padé. Ho ka padé, tinggai abeuk nyan tok. Karena geumupat. Ya, mbah. Coba sira seumula. Bismillah, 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 bismillah. Nyang ka mula, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ka Maimunah lagoe jih, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Beda that kheun lewat ureuëng sampéng Samariah na. Ya, baik. Abu, hai jak bak blang nyan. Pakon? Karena geumeurateb inan. Cukup bereh meunan. Ya. Nyan ureuëng meunan, nyan digoda lé Iblih. Digoda lé Iblih. Pakon digoda Iblih? Peue Iblih nyang nunggu? Nan Iblih jih adalah Dasim. Nyan, i Dasim nyan nunggu, buet jih hana laén. Dipeutuwoe geutanyoe untuk kheun bismillah, assalamualaikum, dan ata-ata nyang laén. Ya, ya, i Dasim nyang buet jih. Maka geutanyoe dak lé tamupat keudroe. Nak meudeh kan jeuet takheun, bismillah, bismillah, bismillah. Tarah bajée suami, bismillah, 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 bismillah. Tacok luweue, kardang luweue li kreueh bacut, jeuet tapeudong Quran, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ha, cukup bereh meunan. Ya. Ya, nyang beureukat i Dasim. Keuneuk peugah, ya, nyan nyang pertama i Dasim. Alheuh na lom buet Iblih nyang rayeuk-rayeuk lôn peugah. Ya, ban. Iblih, alheuh nyan peue lom? Akwal. Akwal nyoe adalah nyang peurumpok ureuëng inong ngon ureuëng agam. Keunan geukheun, bék taduek hai gata dua aneuk, agam ngon inong nyang kon mahram, nyan na ureuëng nyang keulhée. Soe ureuëng nyang keulhée adalah akwal. Nyan jih hana laén. Meunyoe aneuk dara ngon aneuk muda neukalon julak nyoe, apalagi karab uroe raya, bahkan puasa na, hana beuteh neujak u Sigli. Kareuna nyang watée seupôt keuneuk bubar. Ma, lôn ngon teuseupôt lôn jak bubar. Ngon soe kajak? Alah hai mak, biasa ngon lôn jak. Phon ngon ngon. Trok keunan ngon cut abang. Nyan na si Akwal bak teungoh. Ikheun lé si Akwal. Ka uem ju, ka uem ju, ka uem ju. Ya. Pulang Honda King ék siaga. Dari Poi Budek Honda, wum, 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 Sigli gede. Pok depan. Tiga um ju aspal barang. Ya. Ya, nyan nasihat awal inan. Nyang teungoh duek-duek dua, phon hai teupeugah-peugah haba malée. Alah, hai di cut ka trép dah meumpat. Alah, hai bang, teugeu. Ha? Nyang sering, ha, lé ayo pulang raya. Maka peureulée mak neujaga aneuk geutanyoe, nyang dara-dara bék peungeut neuh. Ya, bahkan nyang sakét that tanyoe takalon, u rumoh ijak hana peue-peue, mai geubi peuhah rumoh untuk trok aneuk agam sakét takalon. Sayang kamoe nunggu-nunggu singoh, watée meujak ka barang beukasan gob. Ha? Trok aneuk agam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, nyak boh ko, ka trép, ka trép." "Hana siat, na siat, mak." "Si Intan, mak?" "Oh, si Intan na dalam, tapi yoh lé nyak boh." "Nyan, mak." Pakon meunan? Karena si boh warrior. Warrior, keunan Honda Ryan, mak, warrior. Jak teuk, geuhôi mak, "Intan! Nyak boh nyang pak, nyak boh ka trok." "Bék lé mak, teungoh Intan meubudak bacut." Peue na Intan nyoe beuh? Lakée meu'ah. Ha? Tapi yoh nyak boh ikot. Geuwoyah blang, catok bak bahu. Man ureuëng woe blang, pane na glé that kan? Ha, kalon Honda Warrior cukup lagak luwa. Yah maté ulée. Ka jadeh thang tiboh aneuk kée. Ya, ya. Bak kalon harta, maka bék teupersona. Trok duek dalam kalon. Oh, nyak boh. Eh, ayah, piôh. Ka balek piôh. Ka ureuëng jamé piôh rumpok rumoh. Yah bi bungok, gak, gak nyak boh. Eh? Trok tu, di ayah meunoe. Tiboh jaroe ni. Rukok Marlboro piep. Iyah pane na Marlboro. Ciit geupiep. Siribée mamba. Ya kan? Igun lé tiboh, "Ayah, neupiep rukok, ah?" "Alah, hana peue lé, kureueng paih sagai." "Peue rukok tapiep?" "Oh, Marlboro, ah." "Oh, jeuet, jeuet, sidroe sa tibak." Nya. Tibak Marlboro ibi keu ayah. Tibak ibi Marlboro keu ayah. Dimai kalon, oh, hana can sagai. Di ayah na rukok, ilôn harus na cit. Ya, carông ma ilak. Nyak boh, ho tajak lé inong ngon si Intan. Nyan ma. Kon panggang geujok bak mi. Thot lé tiboh. Hana biasa uroe raya ma. Ka biasa wét ngon jak babah, guru-guru jameun, guru-guru SMP, guru-guru SMA. Oh, meunan, eh. Watée tawöh neupuwoe miseue pangsit saboh keu mamak beuh. Yah rukok ma miseue pangsit. Tintan dan ibu budak ka lheueh. Bang ka lheueh tintan teubiet. Bang boh ka siap. Keulimat mak, nyak, beuleuheun tajak beuh. Beuleuheun tajak. Beuleuheun tajak. Kat mamak, keu lé ayah lom. Nyak boh hati-hati bak jalan. Ya. Deuk tintan ngon si boh. Hoi jak, udeh keu tangsi. Udeh Honda. Udeh tangsi. Kubok tangsi ni. Jak pajoh bakso, jak jieb u muda, aleuh nyan pajoh bakso, hai, bèk that ulèe nyoe. Tewo nyoe, ka lagèe surée kumoe. Ha? Aleuh nyan 3 buleuen keumudian, teukalon aneuk teungoh malam. Tanyong lé mak, "Hai Intan, peue jeuet keuh?" "Ho mak, sang mangén pruet." Tamah brat laju. "Hai Intan, peue jeuet lé keuh? Hantom ngon beureukat meunoe." "Ho mak, sang hana paih pruet." "Oh, hana paih pruet keuh nyan, oh, kacok minyeuk kayèe putéh kapeuleueh bak pruet lé kadang puléh keuh inoe." "Göt mak, peuleueh teuk kayèe putéh." Ha? Tintan na teuingat ni, rupa jih singoh ibloe teuk ata cék nyan, bai cék ka positif. Naudzubillah. Naudzubillah min dzalik. Ha? Ban ka nyan teungku, bayak cék bak dokto ijak sidroe lom-lom, bayak cék keudroe ka 2 buleuen. Keuneuk 3 buleuen ka nyata, lagèe baroesa tapeugah. Iteupon si boh, kring, kring. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Bang Boy." "Oh, kiban?" "Na teuingat neuh ata baroesa?" "Peue teuingat lom ka lheueh?" "Ata baroesa neuba lôn keudeh bang sén, na teuingat neuh." "Oh, hana lé. Oh, nyoe tho tintan nyoe, buka jeuet lé meunan bos. Assalamualaikum." Tak, iben habéh. Ya, karena ada kali habis manis sepah dibuang. Ya, itelepon tiga tu lé tintan. Itu, oh, dia operator. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau sedang selingkuh. Hana lé. Hana lé tu. Ka hana aktif. Ipeugöt paspor diboh, ijak keudeh u Malaysia. Tinggallah si Intan sidroe. Di ureueng chik gara-gara geupajoh pangsit, Marlboro sibak. Soe salah? Soe salah? Siapa yang disalahkan? Tak tahu siapa salah, Teungku. Salah Teungku. Peue salah Teungku? Eh? Nyan, ban ka meunan. Hari berlalu hari, minggu berlalu minggu, bulan berlalu bulan, maka meutamah besar. Naudzubillah. Maka lahirlah aneuk u donya. Tinggai sidroe, ayah itan. Ya, ayah itan. Leubuet ma ka lagèe-lagèe stres meunan. Ayah aneuk ka lé ratéb geukheun peue cit. Dulu segenggam emas kau pinang aku. Na, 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 dulu bersumpah janji kita ke Tangse. Huo, huo, namun semua hilanglah sudah ditelan dusta. Huo, huo, namun semua tinggal cerita hati yang luka. Pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian tiada guna. Maka ka meurana. Aneuk keu meunan buet uroe-uroe. Aneuk lam ayeuen, eh, oh, eh, oh, tutu hana soe bloe. Ka keu madang tutu nyang tapi-tapi. Ni nak madang. Eh? Seudihlah. Di ma meunoe ngon ayah. Kita lakah ilmu. Pangsit ka bloe kan? Hana teuingat ni. Ban kalon warrior, wang baru neupie. Soe salah? Oh, enggak. Nyang cok, nyang cuco tu. Di nilai go payah cuco. Ka meurantau. Orang meurantau, nem nikah. Mampu meudaleh mandum. Nyang ka buet ka meudawa ayah ngon ma lom. Ya, gara-gara cuco nyan. Naudzubillah. Mudah-mudahan bèk teujadi bak geutanyoe. Maka tabi aneuk lah pendidikan agama. Ya, nyan buet Iblih awal. Ya, alèh nyan na Iblih lom, soe nan nunggu, ilakèe ngon si Walhan. Nyan buet jih adalah dipeulalè ureueng tông seumbahyang. Nyan, buet jih ureueng keuneuk duek seumbahyang, keunan-keunan ni. Sahaja lôn udua. Hai tamong. Geucok lom. Sahaja lôn udua. Hai tamong. Ha? Hai udua. Lôn udua lagi. Kutat trép ukuran abéh ié lam gula. Hai tamong-tamong dia kan. Nyan buet si, buet ilakèe. Nyang goyang hék lom di ureueng manoe junub. Meunoe geumeunikah, malam geuwoe rumoh, tuboh jih manoe junub. Mon kon mon lagèe nyoe, shower mangat. Mon jameun, modern tintop ié. Dup, tintop ié. Modern jameun. Dong seumayang, ya manoe tu. Keuneuk seumayang, seumayang manoe lé. Maka manoe, trap, pup, beutôi ié. Wah, geubri ié. Geuniet ju. Idai lakèe sampai. Tahu ni? Ha, ya lah manoe ju. Ha, ni dah. Curong kau. Tintop lam ié. Mula lam. Saya dah. Ha, ni dah ni. Dudoe bak geutintop-tintop, karena ié makin habéh, tinggai di lop. Pup, tintop terakhir, hana kalon lop, bang geupeude. Hai, bup. Ka leuhop goyong. Leubuet, leuhop, leuhop ateueh ulèe, niet-niet hai tamong. Ipuai weueh lé, lé lakèe ha. Ha? Ha, nyan bak geutanyoe bèk duek lagèe nyan. Ha, niet ju, niet nyang biasa ju, manoe ju. Ateueh nama rata ié ka beureh. Keunan rukon-rukon na geupeureunoe lam kitab geutanyoe. Ka, alèh nyan kon bak inan mantong, alèh nyan dipeulalè, alèh nyan dipeucepat imum lom, ha, nyang buet nyan. Imat laju bak bohong ku imum, apalagi nyoe teungoh taraweh. Imat laju bak bohong ku imum. Ui, bagah laju. Ya, itu. Man ku imum taraweh lagèe nyoe, nyang muda-muda ka lagèe simpatisan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nyang muda-muda mangat. Cuma nyang dua-dua. Allahu Akbar. Hai Allah, hai alhamdulillah. Allah. Ban geubeudôh daripada sujud, deungon Allah, palon. Peue niat, berdiri, takbir, Al-Fatihah, palon. Hana kan? Geutamong tamah karena terlalu cepat. Ha? Meunyoe teungku imum terlalu cepat, ureueng seulaweuet cepat nyan. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal malikil ladzina amanu, bada. Apa bada? Cepat, ekspres. Karena supir ekspres, kinet-kinet ekspres. Nyan watèe baca doa, gula alam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'alni minal kamilin wal faizin. Betarin. Moksilin. Buat keunan. Nyang karena terlalu cepat, maka habis cepat-cepat that. Eh? Bèk cepat-cepat that. Bèk lambat that jih. Wala. Bismillahirrahmanirrahim. Itu lengon, hei. Ikei warna kuat. Nyan dalek poh 11 hana lheueh lom. Bèk kajak, nyan imum bèk kajak. Bèk kajak. Ya, bèk cepat that, bèk lambat, bèk lambat that. Yang sedang-sedang saja. Nyan buet lakèe ngon ha. Buet lakèe. Ha. Selanjut jih, buet Iblih nama jih lom, Lalambur. Peue buet teungku Lalambur nyoe, nyoe peulalè awak bak warong kupi. Ha? Awak bak warong kupi. Cukôp mangat duek warong kupi, peulom na bola. Badang meudoa lom. Ya Allah, meunyoe teukeudi meunang Madrid malam nyoe, ya Allah, saboh sak seumén masjid. Meunang Madrid, saboh sak seumén masjid. Naudzubillah. Tameudoa keu kafé, hanjeuet, hanjeuet meudoa keu kafé. Meusaleuem hanjeuet bi kafé. Man teungku meunyoe kafé bi saleuem keu tanyoe? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu kafé ka jeuet saleuem sikrek. Jan tabalah, jeuet tabalah. Kiban tabalah? Waalaikum mantong, bèk takheun salam. Nyan ban. Bèk meudoa kafé. Nyang dalèe nyang ureueng kupi meudoa lom. Meunyoe meunang Madrid, ya Allah, saboh sak seumén masjid. Ya, alèh nyan nyang lom matrus. Peue buet jih? Ya, matrus nyoe imè upat, saboh raga upat imè, alèh nyan saboh raga peunyakét até. Ho imè? Lam gampông. Tiep beungoh jih diputa lam gampông, ikalon pat na ureueng inong nyang meusapat. Keupeue mi? Asai meusapat ureueng inong, iro ju upat nan, bup iro ju upat. Maka ureueng inong meunyoe meusapat lam gampông cukôp mangat, hana haba laén, cit mupat. Peue mupat? Peugah laju buka. Na ka kalon meurasa. Na ka kalon. Na ka kalon meurasa. Nyan na ka kalon meurasa, ngon watèe jak jih hana meu'oh pih. Ngon watèe jak jih meu'oh bajèe barô, silop-silop barô, beudôh bak tanyoe. Nyan na deungon, padahai gob biasa mantong jak. Na ka kalon meurasa. Ipuwoe moto meurasa. Nyang moto pane ka jeulaih that nyan, aneuk cipat nyan mantong, oh, tan. Ya, mi hana jeulaih péng, hana moto mi. Ha? Nyan iro upat lé matrus bunoe. Alèh nyan iri, hasad, dengki, nyan iro keupada geutanyoe. Bèk na lé geutanyoe meunan. Meunyoe na beureukat meusapat-sapat nyan, bèk lé meusapat. Oh, meunyoe hana cara, teuet rangkang-rangkang ju, bèk meusapat lé. Ya, supaya bèk na geutanyoe upat. Apalagi lam buleuen puasa. Tanyoe tapuasa dari beungoh sampoe 'an seupôt, meunyoe tamupat sama cit lé geutanyoe takeureuja sibuleuen hana gaji. Kiban hék takeureuja tapi gaji hana, sia-sia. Meunan cit tapuasa geutanyoe, tapuasa tateundeuk dari imsak sampoe di yup dut, sia-sia lé geutanyoe, karena hana neubi pahala lé Allah. Bateue pahala puasa meunyoe geutanyoe tameusulet, tamupat. Nyan mak. Ladôm meu'ah. Nyoe keu ureueng inong mandum, kon benci keu ureueng inong, memang payah tajaga. Tateubiet luwa rumoh, tateubiet dari luwa rumoh, beunalah geutanyoe tatôb aurat. Bèk gara-gara tanyoe, lheueh tanyoe meuhambo pahala puasa droe teuh, ata-ata gob meuhambo. Lewat kamoe-kamoe agam, ureueng droeneuh hana neupakèk jilbab. Phon sengaja hana sengaja meukalon. Teuma bak aneuk dara kon, meukalon sigoe treuk. Meunyoe taingat han takalon, hana mangat. Watèe takalon, ka mangat. Kan? Maka kamoe-kamoe bateue pahala. Watèe neuteubiet di luwa rumoh, beunalah neupakèk jilbab. Ya? Cara meunoe peugah ni. Pintoe rumoh, i likot na saboh, i sampéng na saboh, i keue na saboh. Péh labang ju lhèe boh. Lhat ju jilbab nan. Jilbab-jilbab biasa mantong asai ka tutôp aurat. Bèk jilbab ôk-ôk noe, jilbab biasa. Tôb ju, tateubiet, tôb ju ôk. Ya, bèk dosa gob gara-gara tanyoe. Hah? Karena watèe takalon ureueng inong, dua pat taat that ureueng inong. Nyang peurtama di keutika jak u blang. Nyan di keutika jak u blang kok taát ureueng inong. Neupakék bajèe cukup lagak, neupakék bajèe. Hai peue lagak, mutôp aurat jih. Ya, neupakék jilbab, neupakék inoe lom, neupakék ngukôb lom, sangkon cadar tadi. Alhan pakék lom bak aki, lom kaos kaki. Udah nyang keupeue mian, antisipasi ceumeukaum. Ya, bak cukup taát ureueng inong. Tajak u blang, padahai ngon bèk itam. Ya, cara ngon ureueng inong. Nyang keudua, watèe jak khauri. Cukup taát cit pakék bajèe-bajèe gamis, dan na bajèe Jumat. Alheuh nyan, pakék jilbab, leubok pakék jilbab ikat keunoe sigoe, jilbab sakratul maut geuboh nan. Ikat keunoe sigoe, ikat keudeh sigoe. Trok bak khauri, ka han jeuet pajoh bu. Teukeunong boh bu, keuneuk pajoh. Dia lengah, "Hai peujeuet." "Hai peujeuet, jilbab ka leupah keunoe teuikat." Taát dua inong dua pat. Nyang peurtama watèe jak u blang, keudua watèe jak khauri. Nyan ban mah. Ka jeuet. Meunyoe neuteubiet dari luwa rumoh droeneuh, bèklah lé geutanyoe tapeudeuh aurat geutanyoe. Lheueh desya lé geutanyoe, bateue pahala puasa gob lom. Nyan, ka mat. Maka lam buleuen Ramadhan nyoe lé geutanyoe untuk tacapai keutakwaan. Hana laén nyang geutanyoe peureulèe titel, yaitu titel-titel takwa. Ya. "Man fariha bidukhuli Ramadhan, haramallahu jasadahu 'alan niran." Sibarangkasoe nyang seunang até di tamong buleuen Ramadhan, neupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui neuraka. Man peue tamong dam teungku, nyoe ka pakeuneuk-keuneuk akhé deh. Ya, ban. Maka keuneuk akhé nyoe keuh lé geutanyoe itqum minan nar, beutateumeung lé geutanyoe adalah malam-malam Lailatul Qadar. Leubeh baik daripada 1000 bulan. Taibadat nibak malam nyan leubeh gèt daripada 83 thon 4 buleuen, 1000 bulan geutanyoe taibadat. Alhamdulillah that-that. Keumudian, mak? Ya, ban. Karena hana trép lé buleuen Ramadhan. Ka malam 23 malam awak. Malam 23. Berarti hana trép lé, tinggai 8 uroe teuk karena puasa 29 uroe. Alhan ka uroe raya. Ha, ban. Tapi maken takalon, dari phon cukup ramé ureueng. Mak deungoe dit-dit, maken akhé maken dit ureueng. Padahai maken akhé nak meudeh tamah le ureueng. Karena untuk mencapai titel takwa. Ha? Bagaimana yang dikatakan dengan takwa? Imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi sirra wa alaniyah. Untuk apa? Untuk mencapai ridha Allah. Tapeubuet suruh, peujiôh cegah. Ya, baik di ketika geutanyoe dalam terang-terangan, baik dalam kesunyian. Lé geutanyoe perintah lé Allah tatinggalkan, larangan takerjakan. Naudzubillah. Ha? Ya, ban. Tanyoe beujeuet ureueng-ureueng nyang takwa, maka lakukan perintah Allah, tinggalkan larangan Allah untuk mendapatkan titel takwa. Ya, ban. Tinggal 8 uroe teuk ka tameunuju uroe raya. Lôn tanyong sikrek. Ho teuingat meunyoe bayangkan uroe raya? Bajèe barô. Pupuk bajèe barô. Tabayangkan watèe takalon uroe raya, kana malam uroe raya nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Mak dia macam ngipuak. Kon nyan, nyan tabayangkan watèe su takbir nyan adalah su sangkalkala. Su sangkalkala. Karena peugah meunyoe takalon uroe raya nyan ibarat ju lagèe uroe kiamat. Nyan su sangkalkala. Bak beungoh uroe raya, ubena ureueng teubiet mandum dari rumoh, jak u masjid. Na si Jumat, ramé ureueng hana jak masjid. Meunyoe uroe raya, rata jak masjid. Ureueng hana jak masjid, jak cit. Kubur, jak peudeuh lukôm barô, jak peudeuh bajèe barô, jak peudeuh peue-peue nyang na barô, peudeuh keunan mandum. Nyoe beureukai rumoh, seumbahyang lukôm, ka meu'èk lalat, beutah daripada beutah tu. Pulo Wéh nan, Pulo Breueh, Pulo Sumatera, leungkap nan. Tapi watèe ka uroe raya, lukôm-lukôm cukup lagak. Warna-warni, ijo na, kuneng na, mirah na, takalon lam masjid. Ka lagèe cendoi lam masjid. Leupah taroh santan juga nan, tak pujôh juga sigoe. Ha? Kaya dah lukôm balah lagak warna putéh, aman buat pakaian syurga warna putéh. Tapi hinoe hana, ijo, kuneng, mirah, blau, itam, dongker. Lengkap tu. Ha? Ya, bu kembali. Teubiet ureuëng daripada rumoh, ya, nyan ibarat adalah ureuëng dan bangkit daripada kubu. Teubiet ureuëng daripada kubu. Man uroe raya na pakai pakaian, pakaian barô lom. Tapi meunyoe lam kubu tak ada pakaian satu pun. Ya, alias telanjang. Kuman bu, mengadak rumoh, telanjang, oh, hana. Tapi keu telanjang jeuet takalon hana, hana meurumpok kalon nyan. Inan tanyoe mandum lakée syafaat. Lakée amphon bak Allah. Pane lakée amphon lom, pane lakée syafaat. Jak geutanyoe, meudoa. Ha, ya Allah, hai kuteun, ya Allah, aduh, padang mahsyar, Allah sakét dah, ya Allah, neutiek lom, ya Allah, lam neuraka, ya Allah. Tapike neuraka leubeh, ya. Ha? Ya, bah harus harap. Ya. Alèh nyan tanyoe geupeudong meusaf-saf. Watèe meuseujid ka meusaf-saf, peudong meusaf-saf. Ya, peudong meusaf-saf. Ya, na lom aneuk miet. Ya, nyan aneuk miet nyang ketika meuninggai, bang lahé meuninggai, nyan neukheun lé malaikat, "Hai, ka tatamong lam syeuruga." Karena aneuk miet hana hisab, tamong lam syeuruga. Ikheun aneuk miet, "Lôn teuh tamong, lôn teuh tamong." "Peue nyang ka tamong? Tamong lam syeuruga, mangat lam syeuruga, lam syeuruga leumpeu na. Ié arak na, susu, madu, leumpeu na, mangat lam syeuruga, tamong yue." "Lôn hai tamong, lôn meuhana mama tamong." Alah, hana kira mamak kah, mamak kah ideh. Kok hék mamak kah hana ibadat, mak kah hana seumayang. Hom, pokok jih lôn hana teupeue. Lôn ban lahé maté aju, pane teupeue lôn mamak lôn hana seumayang, hana puasa, nyan hana urusan lôn, lôn pokok jih mamak. Thon, dudoe peugah, "Ya Allah, aneuk manyak nyoe ilakée mak." Oh, boh peuleueh, mita mak. Ijak aneuk manyak meunoe, iseutôt lam saf, iseutôt. Deungon seutôt-seutôt, kalon mamak, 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 hai mamak, ikheun, geukheun lé ureuëng dua nyan tu. Hai nyak, kira lôn mamak nyak hai. Mamak lôn hana tumbon, mamak lôn bijuet. Hana peue nyak, ka kira nyak awai gudeh tu lam syeuruga dah kira kembali. Ha? Buet seutôt, seutôt, seutôt. Ka ramé ka habéh itam ureuëng dum. Kok ramé, seutôt dudoe meurumpok cit. Ya, bah kalon mamak, mamak tamong syeuruga, geukheun lé mamak, "Alah nyak, lah na maté kah jameun saboh." Ha, tapi syarat, watée di keutika meuninggai aneuk nyan bék klik. Bék klik, watée ka meuninggai, mo mantong. Jeuet mo, pi bék klik. Kiban mo, mo seudih karena hék tameungandong, watée ka lahé ka meuninggai. Seudih. Tapi kheun, hai nyak, kata-kata jak lé, tapreh mamak singoh di uroe akhirat. Ya, bék klik. Ya, na klik. Iban, peuet thon ka meukawen, nyoe barô saboh meungandong. Ban lahé maté lom, hana deh sagai, Allah Taala, kiban cara lé, ku hék ka lima sikureueng buleuen, ku peutheun-peutheun ka peuet goe ka gugur, nyoe lahé maté lom. Pep, pep. Nyan hai cok singoh ha. Alèh nyan, ureuëng chik nyang sah nikah. Ha? Ureuëng chik nyang sah nikah jak cok. Bék ureuëng chik nikah lam peureudée utung u na. Ni lah. Hana nikah-nikah, awai nyoblos ngon pemilihan. Ha? Biasa ditentukan uroe H 9 April, baru nyoblos. Nyoe hana, gohlom 9 April, 5 April ka coblos. Nyan ka salah. Nyan hai jak piléh. Ya, piléh. Alhamdulillah, piléh mamak, ba mamak lam syeuruga. Alhamdulillah. Nyan ibaratkan uroe raya nyan adalah bagaikan singoh di uroe akhirat. Nyan beuingat mak. Buka ho ka buta-buta that. Padum jeuem kah? 44 minit kah? Kasih kah? Kasih. Boleh puasa hanya detik that, eh? Ha, ban. Boh ka lé mak. That ka tuwoe. Toh jih hana lom lam final, oh, peue kheun? Final. Na dua, na dua. Lheueh peuseulaweuet, hana penghormatan. Lôn bi cit takzim wal ikraman kepada Abiya, Umi beserta keluarga, Teungku Afid, Teungku seluruh keluarga besar almarhum Walid. Juga yang saya sangat sayangi, yaitu saya cintai seluruh dewan guru, juga para jamaah sekalian yang dimuliakan Allah. Ya, ka 44 minit inoe hak baru. Ka. Ya, bacut lôn sampaikan tujuan lé geutanyoe, yaitu untuk tapuasa lé geutanyoe lam bulan Ramadan, yaitu untuk mendapatkan, yaitu, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun," untuk mendapatkan titel takwa. Ya, karena dengan takwa keuh geutanyoe geutamong amalan lé Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe tapeugah tabak takwa, panyang mantong, karena watée pih ka singkat, tapeugah nyan mantong. Bacut trok peusan keupada seuluruh lé geutanyoe, watée uroe raya tajak saweue lah ureuëng chik nyang ka tuwoe. Teuh, meu'ah cakap tapeugah mak. Di kuburan ureuëng chik, leumo ijak keunan, itoh ék di kuburan ureuëng chik geutanyoe sungguh disayangkan. Nyang geuharab lé ureuëng chik geutanyoe bak kuburan adalah doa. Nyang mantong na jak saweue, jak woe, jak saweue ureuëng chik. Ladôm na saweue. Iwoe droe, inong saboh aneuk ilée, ipuwoe keu ma, iruti nibih ipuwoe keu ma. Ha? Alhai peue lé ipuwoe karah, wéh-wéh kreueh ipuwoe, ma igoe dan lé. Tiga geukrab, tu igoe-igoe ipuwoe dua. Sayang, saweue ureuëng chik. Ha? Iwoe lhée, trok keunan, ipeuet malam peuet uroe, breueh ma habéh saboh umpa, watée woe lakée manok lom, hai mak, neubi manok lakée saboh. Di aneuk, boh amplam, boh rambot, saré babeh mandum. Geukheun lé mak, meunyoe lagée-lagée nyan kawoe, kawoe lé. Bak rambot lôn, bak amplam lôn, habéh boh aneuk kah mandum kawoe, ka lakée manok lom mak lôn. Kapoh rot nabi. Ya, bék meunan. Tapuwoe tapeuseunang até ureuëng chik. Ha? Tapeumulia ureuëng chik nyang ka lheueh neujaga geutanyoe dari manyak sampai an watée rayeuk geutanyoe. Keupeue mak? Karena deungon na tabeubakti keupada ureuëng chik, ridha ureuëng chik, ridha Allah Taala keupada geutanyoe. Murka ureuëng chik, murka Allah Taala keupada geutanyoe. Karena untuk tadapatkan ridha Allah, beuna ridha ureuëng chik. Nyan ban, jak saweue ureuëng chik nyang hana lé meudoa keupada ureuëng chik. Mudah-mudahan lé geutanyoe beuseulalu lam ridha Allah. Nyan ban. Bukan mak. Mudah-mudahan peue nyang kusampaikan, ya, walaupun ngawur meunan, maklum karena lôn hanya mantong sidroe santri nyang cukup hauh daripada ilmu agama. Ya, ban. Peue nyang disampaikan mudah-mudahan bermanfaat, nyang gét neucok, nyang hana gét neukeubah. Unzur ma qala wa la tanzur liman qala. Terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.